Belaino dukhoni kok. Tiprasani sinimung chikonwi thangkha o ha Tipra hao no. Tiprasani laibumano naini thangkha hwnkhe no 5000 bosor kwcham history tongwi tongo. Phiyaba tini haibo chwng nugwi mankha, miyao je Narendra Modi phaiwi Matarbari o ama ha kwcharo kaisa kwtal khaiwi swnajaknai doglam khokmani jagao chini bubagra invitation rojakliya ba Raj poribar ni borok kebo phano invitation rojakliya. 5000 bosor kwcham history tongo. O ama ha kwchar bophoro swnamjak 1501 AD Khristabdo o, aphuru Maharaja Dhanya Manikya ni bai khe swnawi rojakmani o ama ha kwchar. Phiyaba mungsano tini haio chini sinimung kwrwi wngwi thang tongkha. Ageo tongo ama ha kwchar. Tini o kheno bumung swlaijagwi thangkha. O bumung swlaijakma hai kheno tini kheno chini bubagra Raj poribar ni borok si doglam khokjakma jagao si invitation si khaijakliya. Mane tamba Tiprasa raja, mane no Tiprasa rokno kaisa chermung kwrwi wngwi tongmani kwlai tongo. O invitation roliya mane no Tiprasa rokno samung nangliya, chermung kwrwi wngwi tongo. To naisidi, nijini hao si nijini kaisa sinimung si kwrwi kha, nijini kaisa cherjakmung si kwrwi kha, nije hui hui tongjakmani hai se wngwi tongo. Tini hai jorao si, 2025 o si, omo hai khe chwng nijini hao si cherjakya, mungsano borom rojakliya wngwi tongkha. Nije khud swnamani no si, nije se oro jagao borom si manliya wngwi tongkha tini hai jorao si. Wansugwi naidi, phainai jorao chwng bomo hai khebo wngwi thangnai na. Tini se omo hai, nini bwsa, bwtwi, bwswk, chwng si ma bugi thotok hai tongo chwng teksa bura rawi. Chini bwsao to bahai wngwi thangsinai. Wansugwi naidi, tini se omo hai wngwi tongo, phainai jora bahai wngsinai. Ani bagwino tini no chwng kaham khe wansugwi yapri ma senai. O manwi no buchiya sara chwng kuchuk kawi manliya. Nai nai sidi bahai wngwi tong. Chini sinimung si nijini hao bomo haibo khaijagwi tongkha, bomo haibo neglect khaijagwi tongkha.